Kigogi imewodi ya Kiabonyoru ebunge ya Borabu kaunti ya Nyamira nigo bale no mogoko maiga ya macha kwa mirasegeka aigorwa bagochaka gokora emirimo bagokwanekerekyo nigo mo MCA Borogongoru Muske Vincent Benecha aerera emirobiri abekire asoko enekia amagenderero imewodi eyo. Kongari baga na irane ringambu ya mona soko tobekera macha ya Kigogi konya tuachande kire njasa marieta ngoro kujenero buna manya kaineta oni yeye kera bandomba maete na irane ringambu ya mona mheshimiwa soko beka macha ya taoni konya na achire roche bobo motungi obochoka chusi ebundi ngoligisa yi engakerero ne kera kanga soko tacha mache epa bumbegete nyomba mache ngonya nywera nyomba kera chisuguli na atachire kerege ntosa Oto tayo to ikaranse keroko katikati otali konyageriwa bono oto tayo to dande yebinto bikabito bole bina chitaya umwesimi wogendere ucho tobekere ekiara to tayo chitaya nkoni toli chingenisa atokonyire gotoga amaja twachake to bana roche bono iga nande amaja singenza bwate mwesimiwa abantu abanyotenete gyako barasalika tigeto joche otare ochore buya na riata asaleke igo ito pene jambi amana ase gasi wakorire nande ni to twanyarire ko to kobwatera na iga una tole iga Kigogi na nje ndwarite na bwene tanyora amaje lakini nenda amaje otorete iga eto koire nambi amana nyasago seseni nande 2 times abangina takatanyora iriata no mheshimiwa Benecha na Nengoro Vincent gose to muria enkaga litukoria lero ndi no mogoko monne sana kubanyora inuna wananchi ba Kigogi na ende boy gokonyora ngatwanyorire nchira amacha yakonya to sumbuete agotoikera ndonta ite gotebanga amacha na reto bokongu obunge korwa begetwe na botwanyweta amache buya lakini agaikase gete pambu egasareka mwangeta mangana yuno mo MCA na nje natemire buna nkonyara epambu yatokire lero naretiro mu injini gaiga oyebekire amacha akirwa arorekani gosara arorekani ngobitari dalsin kobi igona rinde gas gosotinde ni kasi ama si kasi ona asengenjo yomogoko yotobugate igonta ite ko baboria bananchi ba Kigogi chi project chi serikali mbali nkonyora tulenkenke ditwanyorire project ya serikali buna amacha ya bono ne jukumu yeto twensi toyerende torenda amacha ya bono amache ningi tokonyu into agokonya onye ne para ya rosiwe nererendwe ntobeke binyambi nchera miringa mwamaganjera epare tije egere to sarekere ebinto binde totarakora bike I promise you nge budget negenderete e budget ya 2025-2026 binto bibere bitatu na biro bimbije bikorwa ase chireye egerero rekane egento ndoje na ndege sumbueta mono ne chitaye chicha security ninteme ndole go sichabe kirwe yemo ibere ase chireye bono ya neneire nabantu bamenye eparanera iga ekorwa amaribaga yaende parish kerema yatirimbo kerandi yaenda bwogendi aria yaikaba ka avocado mate